Kube khona labakujwayele vele lokuhamba, bathi asisuke mhlawumbe nemaguga, sihambe ngale Nkomazi, side siyofika la, uhamba nje msheya loya. Aya, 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 Ya kona kuphi lana ebusuku bese uhamba? Hawu, hayi nawe bekahle. Utawukhona la sengifike. Iyawuhamba ifuna kwathi lesikole ngoba nakabuka la mawukela uthi yena ye kuyafiwa. Moya wami udzangene. Lwangibona manje. Inhlitiyo yami ngicela ngisite awusito ngubani moya wami ukhathatekile inhlitiyo yami seyabalisa. Lapha. Ngicela Wajika vele. ningisite awusito ngubani ngeyami indzawo. Bawela abantu. Ngayi dududu. Ngeyami indzawo ngashilomba bathi kubona ngeyami indzawo. Ngeyami indzawo ngashilomba bathi kubona indzawo. Lapho sikade space, bantu abakethu. Sesewela thina sohlangothini. Indzawo. Here we are. I feel like I'm taking indzawo. Video. Indzawo. Indzawo. Ngisuka lemadolobheni ngiyongibakisa indzawo yami lapha le ndzawo lena ngayishelwa ngibabeni. Ngikhulele lapha ekhaya mina ngihlusela tingoma takithi mshelo wawo angishiya nini nathinya lesilungwini angisale ngoba ngingibabakele. So what inspired? Lamhla tinkeyi setijikile tindleko tenhlubela lembabane sengibuyela kwekhaya sengiyofaka tikhonkwane. Ngila sibita ukuthi kusengekho, sitawuhamba hamba ke la etikwalamatshe, sibone la kunalama potholes khona ukuthi okay, la kunalama potholes le avela mhlawumbe kadzeni kakhulu, babala ukuthi some 350 million years lento yenteka. So sikhona nekubona lala kungile gap khona lala kungena khona lenkomazi khona ngale le side, njengoba nibona mshiya loya ngilala kunale river lala beku ncibilika lesidwala lamatshe, bathi ke lala la kumnyama khona le dwala leseli li-weak, alifanani nale granite rock lena lesimekiyo lesoluqinile. Otherwise lelo kunye sitawukhona kuhamba kiko le mpontshi lesiyibonile lencane, sikuphathe ngetandla sibone ukuthi wo nali leli dwala leli longathi lancibilika laba ngaka. So ngicela ukuthi nasihamba sincinele, sicaphele. Nangithi la sitawuhamba so sihambe lapho ngoba washelela kuletinye indzawo angeke ubuye lengentasi utawushelela ukhandze soshelele siyakuluza funa ukuthi uhloniphe ukuthi ngithite mina sihamba la sihamba la sihamba la ngiyabonga. Angisafuni kucabanga kuthi kukhona lokungcono Okay, ngikhuluma ngale lamandla letilwane leti naw. Angisafuni kucabanga kuthi kukhona lomhle kunawe. So kudla kuqala Ngikhandza ngiguce Dalendandatho yedayimani esandleni sami. So like how many atusaendela lana or MB? Kuthi ungumngani. Place. Asophume kanana mfana. What they talk about. Mithi yasekube kunye kukhanye phakathe lamhla ngidibanisa mina nawe ngithi asesibe munye kunaphakathe Cela baby lamhla ngicela uvume baby Wabeka efrijini awuboni. Angikhona kwenyiwa nawo. Kusho uvuma baby lamhla yeah. Lapha ngiciniwe lamanje. Ngicela uvume baby Angisafuni kucabanga That is making it a bit hot. kuthi kukhona lo ngcono kunawe Angisafuni kucabanga yeah. Wow, this is a nice view. Ishe kuse kakhulu. Bayamshela umlungu ungemi la. Hey lamhla ngithibanisa lilanga nenyanga ngithi asekube kunye kukhanye phakathe lamhla ngithibanisa mina nawe ngithi asesibe kunye kunaphakathe Vuma baby Ngicela uvume baby lamhla Kusho uvume baby Yeah. Kusho uvume baby lamhla Beautiful. Ngithi lamhla Sethemba ukuthi umbukeli uselithokotelwe nahlelo buhle bethu sakulethela bona buhle belive lakaNgwane ikakhulukati lapha emsangweni njengoba phela umsebenzi wethu ukulethela bona buhle belive lakaNgwane njengoba phela lapha emva kwami kukhala bona umfula kukhala kwemanti lokhu buhle belive laseSwatini utakuthola lapha eluhlelweni buhle bethu kuphela wena lapha ekhaya hlala nathi sakulethela bona buhle belive lakaNgwane noma Ngwane vuka uvakashe. Kusho uvume baby lamhla Ngicela uvume baby Ngithi vuma baby lamhla Ngithi vuma baby Uzuba wami kuna. Ngiyathandaza kutsi umuvuke kuseni kusa vuke letandleni tami. Oh, buhle lobunjena ngibugcina emaphusheni yami. Oh, mtimba lonjena ngiwugcina kuphuma bona kutsi chakaza. Imbali, uyimbali, chakaza ngikubone. Imbali, uyimbali, chakaza mbali sikubone. Imbali, uyimbali, chakaza mbali sikubone. Imbali, chakaza, uyimbali. Tinganyeti tivale emehlo nawuvela mbali yami awuphunga limunanzi sondzela mbali yami. Oh, kutsi nama ngukhothame ngiyatfela mbali yami. True definition of an African goddess. Ngiyatfela mbali yami, chakaza mboni. Engatheni yami kunawe wethu. Awuchakaze bakubone emafini. Hey. Umlomo ubovu njengerozi. Let gap le. Yebo, mnini. Let gap. Uyaganga. Akungcoliswa phela la. Chakaza, chakaza. Oh, chakaza, chakaza, oh, chakaza. Oh, chakaza, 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 chakaza. Oh, chakaza enhlitiyweni, chakaza, chakaza mbali, chakaza mbali, enhlitiyweni yami, chakaza, na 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 na. We are carrying the mlaladi. We are carrying the baby makers. Nakuqala kuyokhanyisekwana, hayi, bengithi ngizawubhamuka inyanga. Kwendani? Yabona ngabe ungumkhwenyana wala ngaphandle wona. Nayakhala nesibaya lapho. Yabona nje lapha ngasegedeni. Laweni ithiwa. Ungacabanga khona wena. Umuntu amshuthe ngale cingo lakhe. Thathe bathi ngiyabadoda ngale thoko manje emva kwathumele. Bathi ngiyabadoda. Majaha so invade. Siyajabula hawu. Pull like a diver, yeah. That's what I'm talking about, baby. Ah, oh yeah. Ufanele aqhamukelele. Say cheese wena. Abo kuyana sibatsha. Hawu Giyani. Yabo I'm tired. It's an insect, ne? Where? Yeah. Oh that. Dabe sesicedzisa le embili siya khona. Ngoba bathi lana bekufika kuhlalwe kuphekwe la. Khuluma ngedwala. Dwala eh. But basho ngani these people were short. Yes. Umgomo le lesinawo lana sila. Awuthinzi la ngetandla. Eh ngoba kuya bese kuyadamejeka wena. Ngemibhalo kwethu. Yeah. Nibona le mibhalo ime kaso. Yakuthi kwente kanjani kubhekwaphi. Na nakutingelwa bebasebenzisa nakulesithi bows and arrows utshoki. Nabashaya inyamatane bebaba nebuciko tsite kusebenzisa le bows and arrows yabo. Lokusho ukuthi lo muthi bebawutheklisha la kule arrow lapha nayifika le nto ihlaba lapha enyamatane ithatha bayibulala. Nabayihlinza bebasebenzisa akhona ematshe lamnyamana bawashaye aceduka akhaliphe la matshe endele kuhlinza inyama yabo. So lokubhaleka lokudweba bathi bebadweba ngesihlahla lesihlahla manzi yaso bathi bebasebenzisa lokunye kubhicwe nalokwe iron ore lokugujwa lengwenya le kuze kuthi kungagcini le mbhalo yabo. So le indlovu njengoba siyibona njengoba ubona kume so kwakuqwe selokukhona kuyabonakala Photos. kahle ngala ngoba kulikhwapha lelisithele uyabona lokhu ngala kwagcina kuphelile ngoba lamanti nakashayisela ehla awa. Mbukeli sibonga ukuthi solo usahleli nathi oluhlelweni Buhle Bethu lekuluhlelo loluhlose kukufundzisa kabanti ngelive laseSwatini ikakhulukati tindzawo tekuvakasha. Khona-ke lapha ehlelweni injongo yethu ukuthi vele sikufundzise sikukhutsate ukuthi utivakashele tindzawo tekuvakasha ulivakashele nelive laseSwatini. Solo-ke sisekhona khona ensangweni lapho sike sifike safundziswa khona ngemfula yeNkomazi nematshe lesibonile buhle belive laseSwatini khona lapha endzaweni yaseNsangweni. Solo-ke sikhona khona-ke noko-ke kulenye ingcenye lapho khona kunema-Bushman paintings ladume kakhulu umhlaba wonke latfolakala lapha eSwatini kuphela njengoba tinengi tivakashi letiye tiyivakashele nandzawo titobuka ukuthi makukhulunywa ngama-Bushman paintings eSwatini eNsangwini yini. Tivakashi-ke tifike tifundziswe ukuthi lena yindzawo beyihlala wona ema-Bushman lebekasinakahlabile ajabulile abese advweba leto tilwane. Lendzawo lena-ke seyibe khona sikhathi lesengcako etinkhulungwaneni letine 4000 weminyaka kantsi ngulenye tindzawo lesitigcabha ngayo lesihamba ngayo embili eveni laseSwatini. Njalo-ke mbukeli ngitfokotile kuhlala nawe eluhlelweni Buhle Bethu. Libito lami-ke nginguGiyani wakaMsibi kantsi-ke ngitsi tsatsa lucingo lwakho uchumane natsi ka-Facebook likhasi letfu litsi Buhle Bethu usicocele kabanti ngalo luhlelo. Ngiseshito njalo-ke mbukeli angikutsembise kusevikini lelitako ngitawube nginaye umlingani wami Nompumelelo bakaDlamini njengoba usetseshelele uyawudiwema utawubuya. Kodvwa-ke evikini lelitako ngesikhathi lesifanako khona lapha kaSwazi TV mina nawe asidibane khona lapha ku-The Voice of the Nation. Giyani Msibi sewutsi Hlomangwane vuka uvakashe. Nisaleni kahle.